Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 3 macór 10 tarík, 2019, añí Nur Fattaror killa onoráre Rohingya Mukor TV ttí uggúa program ainní, zibá niki bicí behétor bála nizor koumolla buzíyore aná giyé, ar añárar gínottí ekkán motolob asé dé yián eri donnán behétor, uite itaré support goré, honó zulum no, ze zaré mone hoó taré support goró, duniya yián freedom, kiyóre kiyé support gorón, kiyóre kiyé de asé, ezzonolla ezzone hotá hoón, hiyán óilde zulum óito bóli duniya agura zulum ói zaito. Añára gínottí ekkána hotá bicí de tolla, añí duadi duadi gorí hoóir, onora yián uitaré itaré support goré, ene one hotá iín ekkán no thainno, yián onora bekkínolla faida óibo. Kiyólla, eçé kiyór eçé kiyé mozut táikke dé no, añára kiyór komiti ola no, añára kiyór komitir mazé gulam táikki dé héen no, añára freedom ham gorí dé, nizor duanot mazé besa kina gorí dé hotáre. Hé hísabor uore onora acá gorí buzí faror, añárattu zetókkonot ziyán nizor decólla, nizor koumolla zorurot foré, héndilla ekkán cis nizor duanor mazé tulíyore besi dé. Yiánoré onoráttu buzí fara foribó. Tóile behétor ekkán cis asé dé ki, zibá niki añáráre Bormar hókumote 2012-t, 10-ot age maijjé dé, iín baade mazor ibá akéri mara becá bicí maijjé. E át gana no, becá bicí maijjé. Agor marar mazé zaga tórot mazé zaiyóre zattór te gíra di faitto, ebaror tórot mazé becá bicí maijjé, tórot mazé zaiyóre abar gíra di no fare. Kemot golaiyóre aziya 28, 10 bosór foijjonto manúic hodún rakí diyé, no? Tóile cis yiánot mazé onora ki buzí faror Ruáingalla? Endilla woktot mazé de asé ki nam hoó, 2017-ot mailló, 16-ot mailló, iín bicí maijjé. Zar zar buzé tete, ar ezzonor buz, ezzonoré diya no foribó, ar ezzone ziyán bála buzí yián ítalla behétor buzái faille bála, buzái no faille hoó dé ki har ne har háñla hoó dé no forer. Tóile éilla ekkán cizottí Mistar Shwe Maung Sak zibá niki hoór, añárar uggúa bicí behétorin kimoti manúic, Allaye rahmot gorók, híbaye kissú uggúa Ruáinga TV r mazé hotá kissú céña goijjé, híinoré hotá híinottú diyór hotá aníyoré de asé añí onoráre fúnaiyum, ze duiyór hotát mazé bicí behétor bála, ki añára Ruáinga koumoré bicí nuksan goijjé dé yián híbaye Amerikar uggúa ciyarmenoré fúnaiyé, ze ciyarmenor nam óite geram folana dasana zedún asé beggún fúnaiyum, zibá niki 2015 Oktoboror mazé de asé ki nam hoó, Septemboror mazé híba de asé Amerika giyé Mistar Shwe Maung Sak, Septemboror mazé Amerika zai, ne naki behétor Oktoboror mazé de asé, híbaye uggúa Amerikar Oakland mazé zaiyóre Foreign Affairs Committee Chairman, Honorable Address hoódde híba loiyóre ettú sung goijjé. Híbar ekkán proposal diyé, híbar zubanottí hoibó. Yar age endilla Borma hotár awaz dim hoiyóre di no fari, YouTube e accept no goré kobi kobi. Hétalla buli no fari. Besa kinar mamela to kini loito no sa, ar zonor buli hoiyóre. Tóile Honorable Address hoódde híba loiyóre ettú sung goijjé dé, eçé ekkán hotá hoiyé buli bái. Mistar Shwe Maung Sak or awazottí añí mazarot onor ekkán awaz ainní, yián koume buzí faribólla buli óre onor uore kissú nái. Koume ziyánottí buzí fare ekkán hotá cis. Tóile one yiánor mazé ziyán ekkán hotá hoiyé Ruáinga TV r mazé, eçé hoiyé dé ki hoda añí zibá Honorable Address, zibá Foreign Affairs Committee Chairman zibá niki asé, híbaré añí ekkán proposal dilam 2015-or mazé. 15-ot proposal diyé dé híyanor mazé híbaye onoré juab diyé dé ki en hoilé, hóde Bormát mazé mara ódde, mora ódde, repeat, mara noór, mara mari, mara mori, dui dóilla hotá. Uggúa óilde mara, mara mari, mara dé mori ódde, mari noór, dui dóilla, tin dóilla hotá. Saiyó. Híbaye zettót mazé Honorable Address hoódde híbar loiyóre zettót dol óiye, híbaré hoiyé, tuáñra Oakland or mazé asó, tuáñrar hotá bekkúne fúne, onora ekkán añárar decólla buliyóre ekkán de asé, safe zone toiyar goríbolla añárar ekkán toiyar gorí doona, añárar koum beggín mori zargói, mari félar, de asé bicí maramari ór. Toi íbaye juab diyé dé Mistar Shwe Maung Sak ore, íbar mukór awaz, hóde mora, mara de mari ódde. Mara, mara mari noór, mara mora ódde. Moge marer, moredde. Lekin moredde íte no marer en hoódde yá, dui dóilla hotá. Hóde maramari noór. Héçe hóde maramari noór. Mara de mora ódde hétalla. Maramari óile toi óre hóde fare de diyóre. Safe zone. Maramari óile. Mara de mora óile héçe safe zone diya de no, en hoiyé. Tóile hotá yiánottí buzíto saidde, cis yián honnán en hoilé, Ruáingaye mar háile yó safe zone no fa. Moille yó safe zone no fa. Ruáingaye bóli no, duniyar ze honó koume. Mar háile yó safe zone no fa, moille yó safe zone no fa. Marile fa de. Te uggúa moré diyé, moré uggúa te diyé, mane dunúa taré diyé de en hoóddiya. Te uggúa moré diyé, moré uggúa te diyé. Toi endilla mazé de asé, safe zone fa de. Zibá niki Mister Honorable Address hoódde, address e de asé, híbaye juab diyé dé. Tóile cis yiánottí ekkán cis buzá zadde ki en hoilé, onora zará niki asó, ei cissánoré gom gorí buzó, ziyánor mazé bicí behétor Ruáingalla bóliyoré faida óibo. Tóile cis yiánoré behétor buzíto mone hoilé, añáráttu mara de mora ziyán asé. Mara de mora ziyán asé, age de mair háiyi, moijjí. Age mair háiyi, moijjí. Ehón to taráre zodi añára mari no faille, uggúa self defense hoóde, self defense goijjé de, hétolla safe zone aibó en hoódde. Aito fare en hoódde. Ibá hor ham. Ibá óiye de Ruáingar thémedor ham. Ene? Toi híyar baade Mister Suimon sáfe aró hoódde, yiánoré abar tani aníyum. Mister Suimon sáfe aró hoódde ki, hoóde, giya óiye. 2017 mazé, ibá de 2015 Amerika giyói. 2017 mazé manúic mara, marer, morer, maramari ór, moreró. Dui dóilla dunú óiye. Dui házar, de asé ki nam hoó, 16 mazé maijjé dé, no more. Marer, morer, lekin wapes no mare. Héilla 2012 tó endilla. Marer, morer, wapes no mare. Hétalla no fa. 2017 mazé marer, maramari ór, moreró dunúan zettót óiye, hé hísafe añáráre, íbaye abbaró hoódde ki, o, Mister Honorable Address Chairman sáb, onora abbar ekkána goríyoré, añárar ekkána ki deccánor uzu kiyal gorí soó na. Añára de asé, ya maramari yó bicí ór, moreró bicí, ibá har ham, Ruáingga, Ruáingga, de asé ki nam hoó, Moge maredde, Ruáinggattú yó, Ruáinggattú yó self defense gorá foredde, no? Ruáinggattú yó uldha mara foredde. Kiyólla zan basaó gorá foredde. Tóile híba óilde har ham, Ruáingga thémedo, ARSA Ruáingga thémedo ham. Íbare kiyé uldha hoó, kiyé cúza hoó, híin zar zar buzónor mazé tete. Tóile híbar zoriya aijja ki aiyér en hoódde? Aibár mukor mazé, mukót mazé ki? Híba óilde Ruáingga thémedor zoriya Ruáingga koume cántilla bóli, Ruáinggar koumor cántilla bóli gorá giyé gorí, de asé. Ailé yó híanolla aít fare behétor. Ibá Suimon sáfor hotáttu aiyér dé. Oinno kiyór hotáttu no. Kiyólla, yar age maijjíl dé, moijjíl dé, híbar mazé safe zone no faibó en hoiyóre Honorable Address hoódde íbaye juab di félaiyé. Dusára barót juab di félaiyé. 2017 mazé zettót mazé maramari ór, moreró, héto dinor mazé zettót hoiyé, Suimon sáfore hoódde bóle hoódde añárar ekká, añáre, añár loi tuñí toratori ekkána goríyoré de asé, Los Angelesor mazé dol ó, toratori dol ó, añárar kissú, añáráre kissú information do, en hoiyé. Toi íbaye information kissú diyé en hoór. Za diyé, tañí íba hoibáre Allah zane, híbaye zane, ziín diyé eriya. Toi filhal, Moge maredde, Ruáingga moredde, iínor duara Arkanor mazé maredde, Moge maruk, Ruáingga moruk, iínor duara Arkanor mazé honó UN, honó QN, honó folana dosana, 70 bosór age yó nuaiyé, aró 80 bosór zailé goi yó toó nuaitó. 70 bosór agó nuaiyé, aró 80 bosór zailé yó toó nuaitó. Apke aiccé, kiyólla maro, ítara yó mare, ítara yó mare. Self defense goredde hétalla bóliyoré, mazóttu de asé, duniya ola aiyóre tíai faijjé dé. Duniya ola aiyóre tíai faronor mouka yían óiye dé ki, ar Ruáingga thémedo. Mazor gán, Ruáingga thémedo. Íba eto cóñço gaing no, bicí dhoóñr, Ruáinggalla bóliyoré dhoóñr gaing, ar nái. Nái, ar nái. Añára ek ek zone ek ek dóilla goríyoré kisím kisím tará tará ki hotá, ítarar bonnai gorí nam gorí tará añára mac borabor thiañ hamaiddi no, mac borabor thiañ hamaiddi nizor beçi fuainnún loi gór solite zar gór tattú thongkis. Zará niki Ruáingga thémeçor mazé ham gorér, hítarar beçi fuain hoçé, hítarar górbari hoçé, añára HAC báfi saái né. Háli ofakot zaiyóre gelde macóttu ek thiyar dóre 30 thiya boijjílam. Añára 30 thiya bóriyoré aijjó ken ítara honómikká uggúa fáyar gorí nofaré. Bemokka, ziyór mazé tuáñr 30 thiya diyóre uggúa guli nofa, uggúa bondukor dana nofaibóu, uggúa, uggúa. Tóile emottá uggúa bondukor dana zodi 3-4 dholar hóros óile tuáñr 30 thiya diyóre hó thiya faiba, ki faiba? Kessú nofaibóu. Toi endilla ekkán zagar mazé tuñí hoódde gelde macóttu 30 thiya engorí didi mori zargói, tuñí héçe zoóde héçe 40 thiyar bát hái aiyó. Toi tuáñttú uán kiyal no aiyér dé ki 30 thiya íbar bar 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 kiyal aiyér. Ar borboli, borboli fuñçot bazi more dé. Fuñçot bazi more. Éilla ekkán waki óiye, aññí onoráre hoiyúm. Borboli fuñçot bazi hoçé moijjé dé. Tóile hítarattú yó héndilla femili asé. Hítarar femili, añára mac borabor thiañ hamai zodi forai nofarí dóile nizor femili solaibólla. Taráttu keéngorí decólla fet baijjé. Engoríyoré tuáñráre decóre de asé, tuáñráre, tuáñrár futezíyolla, tuáñrálla, beggúnolla fúñti duk gorá forer. Toóu nizor insaniyot buzí, din buzí, doulot nizor dec kodiya, nizor doulot buli buzíyoré fottí zonolla gorón, yián behétor buli buzíyoré gorédde yiánor mazé añára tarálla dua gorí, tarár fisali nofori. Hóde tarár torika hóraf. Tuñí gom torika nelai nofaró dóile, tuñí tarár torika hóraf de yián añáráre otókkonot foijjonto buzái nofaribá, tuñí gom torika nelai nofaró dóile. Añára ítarar éçe gulam besa kina óiye de no, tarár éçe sóong goríyoré, tarár éçe ham gorídde héen no, otókkon foijjonto huníkiyóre buzáile buzá noóibo. Tuáñr mukóttu uggúa astagfirullah de noneile, tuáñr mukóttu uggúa de asé ki nam hoó, uggúa Kuran ayat noneile, tuáñr mukóttu uggúa héndilla kessú gom hotá noneile, tuñí opozit goríba raite dine gail di diyóre, yián tuáñr duara, hóde yián ene de, yián ondilla de, yián torika endilla niki en hoódde yián tuáñr golot de. Tuáñr golot de. Aró kessú héndilla manúic, noiya, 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 hítara barbar, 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 barbar dúka hát asé, dúka hát asé. Kiyá? Dúka aró boóut háibar asé. Tará de boddac goríyoré farer en hoó aijjó. Héndilla dúka gorí gorí none yar age ettottor Ruáingga komiti ókkolóre bekkúnoré bigeçai félaiyé de, Ruáingga koume óto de. RSO hoódde íbayó Ruáingga koumolla bóliyoré uiththíl de. Bicí tará dilor sáñte, jozbator sáñte uiththíl de. Éilla dúka gorí goríyoré tará nizor bútottú nizor maincé, nizor bútore mac 2 mac, 4 mac, 6 mac, 10 mac ham goríbou, fot goríyoré abbar uldho ói zaibói, dui sair 10 20 zon manúic firai loiyoré uldho ói zaibói. Héndilla arekbar arek zon neelibóu, faáthi uldho ói gilé mottor faáthi ekkán norom mikká ói zagói, norom mikká ói zagói de hone ine, hálka manúic ziín asé íin norom ódua, lekin bari manúic, mozbut manúic asé de íin norom noó. Tóile norom ói zagói héen, ar íte hoó uggúa manúic loi sairgúa fañsgúa bonduk loi, teyó bonduk, í zobana íba giyói ar, ar manúic norom noóibo ya. Gaáin dhoóñr ói gilé goi, héçe hoto háñti aibóu de hoto háñti zaibóu, héndilla háñti rañdíyo hái felaibóu ítara. Hoto háñti aibóu de zaibóu, héndilla háñti rañdíyo hái felaibóu. Kiyá? Cóñço táile dhor de, dhoóñr óile dhor noó. RPF, RSO, RSU, aró, aró hoto dóilla, tará tará kessú Ruáinggalla bóliyoré de asé, Ruáinggar nam diyóre, ar nam diyóre uiththíl de, iín beggúnoré yó de Ruáingga gín, Ruáinggar gín, Ruáingga koume dúka goitté goitté aziyar hálot eddúr foijjonto óiye de. Toi ebarot zibá asé, ibáre yó kena gorí Allar waste beggúne, dúka cisíyan gorónor kintu akser manúicottú goijjó óiye, ar nái uddé ítarattú dúka háibolla. Yar baade no, dúka híinoré, ar asé de hítarar yó, tuáñra yó saáiyoré soilló, ar dúkate dibar de boóut asé. Aró boóut dibou, aró boóut dibou. Lekin híin diyoré baade mozbut táa foribóu de. Nizor koumolla bóliyoré mozbut táa foribóu de. Yar agor gínor dóil zodi, ebbe furanki zobanat ógiyoi de ínor dóil zodi, menai zogói de óile guñça koum furai zaibói goi fitino. Étalla bóliyoré Allaye tuáñrare basai rakók. Zetodin foijjonto añára tuáñrar bálai goijjó de yían muúmikká dekí, yíane añára behétor taarif gorí zaiyum, dua gorí zaiyum, bicí behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.